tous, alors aujourd'hui je reviens avec des menus Too Good To Go. En fait vendredi j'ai été prendre un panier Too Good To Go, alors ça s'appelle le verger de Provence, donc c'est en fait un primeur qui fait des fruits et des légumes, et je sais qu'à chaque fois leur panier est super rempli et c'est assez compliqué quand même, assez difficile d'en choper un. J'ai réussi à en avoir un, il y en avait deux mais j'en ai pris qu'un parce que je sais que deux c'est vraiment trop, parce que c'est vraiment, il y a beaucoup de choses dedans. Et du coup j'ai eu une mangue, donc l'avantage c'est que la mangue, là j'étais sûre qu'elle soit pas verte, parce que j'ai toujours le chic pour acheter des mangues, elles sont vertes, j'arrive pas à choisir. Là elle était vraiment à point, elle était pas du tout abîmée, ça a été un régal. Il y avait un sac entier, je pense au moins 500 grammes de fraises, mais énormes comme ça. Mes enfants les ont mangés, voilà, même pas 2 jours, c'était fini. J'ai eu aussi des carottes, 2 poires, il y avait des oranges, des poireaux, il me semble. Donc déjà, je vais vous montrer ce que j'ai fait avec tout ce qui était carottes et légumes, poireaux, etc. Donc j'ai fait une petite purée, comme ceci là, vous voyez. Alors ma fille n'a pas voulu que je mette des pommes de terre, donc je n'en ai pas mis. Alors il me reste encore tout ça comme légumes, donc il y avait des courgettes, il y a 2 courgettes, il y a 2 aubergines, et j'ai 3 poivrons. Donc ça, je vais me faire un petit tian de légumes. Et sinon, il y avait des poires et des pommes. Et bon, les pommes étaient assez abîmées, mais il y en avait une bonne dizaine de belles pommes, vous savez, les verts rouges, enfin, qu'on voyait autrefois. Donc j'ai décidé de faire de la compote avec. Et j'ai oublié de mettre d'ailleurs une banane, parce qu'il y avait des bananes aussi de Too Good To Go. Donc en fait, dans mon Thermomix, j'ai déjà mis la poire, j'ai mis toutes les pommes en enlevant tout ce qui était mâché entre guillemets. Il me reste plus que la banane ou 2 bananes, je verrai, à mettre dedans. Et je vais faire de la compote. Voilà, les petites astuces quand c'est vraiment abîmé, faites de la compote, des smoothies, des choses comme ça, ne jetez pas, vraiment je jette rien. Et du coup je vais vous montrer l'intérieur de mon Thermomix qui va après tourner, donc ça fait un petit peu de bruit, donc je ne vais pas vous le filmer, mais je vous montrerai ensuite le remplissage dans les bocaux qui sont aussi de la récup de chez Too Good To Go, donc comme quoi. Voilà, donc je vais vous montrer ça. Donc là on a, hop, il y a un petit peu de soleil, ça fait du bien. Alors, vous voyez, c'était ceux-là, c'était dans un hôtel où il y avait des moelleux poires, etc. Moi j'ai gardé les flacons, les bocaux en fait, et je mets ma compote dedans parce que ça me fait vraiment une portion de compote. Et voilà à l'intérieur de mon Thermomix tout ce que j'ai mis. Donc il manque forcément la banane. Je vais mettre au moins 1 ou 2 bananes. Je vais mettre en route ça pour que ça cuise et faire de la compote. Et je vais rajouter un petit peu de cannelle. Et je vais me régaler parce que mes enfants ne sont pas fans de compote maison. Pourtant, c'est la meilleure. Et voilà, donc je vous retrouve juste après pour le remplissage des bocaux. Et voilà, là c'est prêt. C'est chaud, mais la compote est prête. Je vais éteindre le Thermomix. Voilà. Et je vais pouvoir verser ma compote. Je vais prendre une spatule. J'ai rajouté au dernier moment la cannelle et il ne me reste plus qu'à verser dans les petits pots. Enfin, petits. Après, je vais laisser refroidir et après, je mettrai au réfrigérateur. Comme ça, j'aurai ma compote maison de prête. Hop. Donc, du coup, j'ai rajouté 2 bananes. Il reste encore au frigo, mais je leur laisse un peu de banane. En général, il me faut 4 pots. Voilà, 4 pots, ça va, c'est nickel. Donc on va racler les bords. Moi, je ne perds rien de tout ça. Donc voilà, vous pouvez faire avec tous les fruits que vous voulez.
Bon, les fraises, j'ai dit non, je les mets pas en compote, c'est trop dommage. Et c'était pas du tout abîmé. Donc ils les ont mangées comme ça. Et la mangue aussi, elle était trop bonne toute seule. Donc ça, j'ai pas mis dans la compote. Mais j'aurais pu faire un smoothie avec un yaourt et puis mélanger tous les fruits. Ils aiment bien les smoothies aussi. Et ça sera avec les framboises du jardin. Donc je pense que c'est bon. Hop, j'essaie de mettre le maximum. Et voilà la compote. Maison, avec les produits Too Good To Go. Et j'ai oublié de vous dire, mais ce panier m'est revenu à 3,99 €. Donc voilà, je vous remontre les pots de compote. Et honnêtement, pour 3,99 €, avoir 500 g de fraises, plus une mangue, plus des bananes, des pommes, des poires, des courgettes, des aubergines, des poivrons, et j'ai oublié des choses. Et il y avait du fromage aussi, j'ai oublié de vous dire. J'ai eu du fromage de chèvre, 3 morceaux, plus du bleu aussi, 2 petites parts. Donc honnêtement, voilà. Et ça, tout ça pour même pas 4 €. Voilà, j'ai de quoi faire 4 repas facilement avec tous ces produits-là. Donc ça fait même pas 1 € le repas. Et j'adore. Et vraiment entrée, plat, dessert. Donc c'est super. J'espère que cette vidéo vous aura plu, vous donnera des idées. Même si c'est pas du Too Good To Go, mais voilà, avec des fruits un peu abîmés que vous avez chez vous, on peut faire plein de choses. Et honnêtement, Too Good To Go, c'est vraiment très très économique. Et vous pouvez manger, vous voyez, vraiment équilibré avec des fruits et des légumes vraiment pas chers. Parce que honnêtement, des fraises dans un panier à 4 €, et je pense qu'il y avait au moins 300-400 grammes facile de fraises. Déjà, ça, la mangue, déjà on a explosé le budget du panier. Donc merci Too Good To Go. Ciao.